Idemo dalje, puno je posla pred nama. Saznali smo dosta nekih zanimljivih stvari, neki su jeli ovo, neki ono, neki energični, neki nisu. Živi raspoložen, što je najbitnije, i vi ste raspoloženi za dobru zabavu, što je najbitnije. Još jednom vas podsjeti kako vaše glasove možete da stavite u kutije koje se nalaze tu. Dakle, i vi uveliko odlučujete o tome ko će pobijediti, a ko ne. Idemo dalje, broj 4, Adnan Jelovac. Miljenik publike, čovjek koji ima stila u oblačenju. Naravno, žena je zaslužna za to. Kravata je opet tu, prsluče tu. Dobro sam mašala, dobro. Morat ćeš u mikrofon govoriti sve vrijeme da bi te svi čuli, ako budeš govorio. Ugodna večer svima, hvala sam što ste ovdje i idemo se malo družiti. Odmah sa pjesmom, ništa razgovor. Ajmo malo pjevati. Kako ti kažeš? Idemo. Meni je lakše. Moj jedini greh je ljubav, nedostaješ mi toliko da boli. Zašto da živi za tebe sad sam, senka iz prošlosti što uzalud te boli. Moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam da znam da nisi sama. Umrem li, bit će to srca, život mi kao kasna dođe, neko si meni slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to srca, život mi kao kasna dođe, neko si meni slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Moj jedini greh je ljubav, a nebitne su bile sve sa strane. Smiluj se, pruži još jednu šansu muškarcu koji spreman je na pokajanje. Moj jedini greh je ljubav, to što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam kad znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kasna dođe, neko si meni slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Umrem li, bit će to od srca, život mi kao kasna dođe, neko si meni slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Život mi kao kasna dođe, neko si meni slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Lijepo! Evo ovako, pošto ja onako uvijek kažem nešto usput, mada se moja ne pika mnogo, opet da kažem nešto. Molim Žid me pažljivo saslušava koliko je moguće. Ovaj dečko pjeva uvijek gotovo jednu te istu pjesmu. I meni to smeta.
onako samo da ja kažem, jer bi volio da čujem možda kako pjeva Halda Bešlić. Jer stalno čovjek pjeva Nikolu Rokvića. Koju pjesmu? Ajde nešto nasuvaj, neka nam otpjeva. Znaš Kemala? Ko bi rekao čuda da se dese, da pijačka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Tako, brate, Vidiš, vidite, tako, dobro, pa to. Mislim, došao prvi put čovjek pjeva Nikolu Rokvića, drugi put Nikolu Rokvića, čujemo što drugo, brate. Evo, ovo je dobro već. Znači, čuo sam, tako je. Producentu. Ne onako ja usput, pa kaže da se ne pika moja mnogo. Imaš ti smisla za ovo vidim. Pa ja je more. Ja mislim da je ovo Adnan super otpjevao. Samo da je za pola tona bilo visočije, bilo bi bolje, ali od mene 10. Bili su to stručni savjeti. Sandre Ostojić, dakle 10, 10, 10 i 10, jel' tako? Jesam dobro? 4 desetke! Biće zanimljivo. Biće zanimljivo i biće gusto večeras, tako bi rekli u Bosni. Ja moram doleti Fikro, izvini se, ali jako mi je interesantno da večeras prva tri učenika su fantastično pjevala i u St. Louisu i Chicagu i valjda je i trema ih je jednostavno budila po svoj. Ja sam stvarno iznenađen, malo su loši otpevali. Kako neće, znaš ti šta, mislim, za prošlost i sve to. Ja kad sam izašao u Zetru, ja sam bukvalno morao nogu ovako uzeti, pa opet ovako, ne može, oduzele se noge, ne možeš krenuti. To je ta trema, znaš, i ja ih u potpunosti razumijem. Evo vidiš, dobaci, ovi su malo više onako energični, vidjet ćemo. Vidi ti ko priča, čovjek koji nikad progovorio nije kad izađe. Baš jedva čekam da izađe ovdje. Lugonjić, znamo i prezime čak. Ja bi apelirao na učenike sve da se malo opste, ne popiju po jedno, ako će im lakše biti bilo, šta nek izađe malo friškog vazduha da uzmu, jer jednostavno nema potrebe za tremu. Tako je. Dakle, ne sataraš, svjež zrak, to je najbitnije. Idemo dalje. Ferit Bajrić. Ovo dečko iz St. Louisa, odlično pjeva. Isto je dobar pjevač St. Louisa. Nadam se da nećeš sad ove moje riječi koje sam ja rekao onako baciti uzalud negdje. Gdje sam mikrofon sad ostavio? Tako da sam tebi dao, jesam. Vidiš, zbunio sam se. Čovjek je kamionđija, kaže voli da vozi, ali voli da pjeva. Molim vas, veliki aplauz za njega. Hvala. A za GT? A za firmu GT, one su bas pazar generalno. Veliki, pušti me da uvijek mi pokvariš se. Ja to čekam polako kad dođe prava prilika, kad nešto znaš pa ja onda kažem tu, znaš. Ali eto, sad ovo znate, ja pošao da se malo u pjevačke vode bacam, on hoće u voditeljski, tako. Sad ću ja malo vodite. To je uzajamno, znaš. Uzajamno iskoristavanje. Tako je, samo mi reci sad ovo, jesi li imao neku turu do Detroita, je li ugodno sa korisnim ili? Ne, došli smo ja i prijatelj sa autom. Autom se tako. Jer znam ono sad sve usput kaže, ideš negdje kad mogu s kamionom, pa znaš, odbaci tako. Turu odradi, uzme lovu, još otpjeva i to je. Nije, Šteta. Došli smo sa autom. Prvo kao želim da vas pozdravim sve, da se zahvalim na dolasku i žiriju i svima za ovu šansu i da krenemo dalje. Tako je, ja sam rekao da dobro peo u St. Louisu, nadam se da ću ponoviti samo ovo iz St. Louisa. Pa nadam se i ja. I eto, želim da svi budete opušteni bez ove treme koja onako malo zeza ljudi. Idemo. Ljubav, da li kao jedna riječ, ili su to uvijek, barem dvije najmanje. Ljudi se od uvijek sastaju, vole i
oko za oko, zub za zub. Ovdje ja ne mogu više, ja sam stigao na rub. Svaka mi riječ stražu dobija, svaki mi most na Drini ću prija. Šta je to sveto, noćas i vječno, život je sivi. Sveto je ono pred čime letiš, a čemu sediš. Oprostit ću joj sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Oprostit ću joj sve, odlej nek od mene, neka spavaju sve dok se ne promene. Oprostit ću joj sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Oprostit ću joj sve, vodi nek od mene, neka spavaju, a ti ne bude pre. Oprostit ću joj sve, nisam ja Superman, pa da mogu to na leđima da ponesem. Ugostit ću joj sve, ovdje i nek od mene, neka spavaju sve dok se ne promene. Like to the dearest friend. Hvala, hvala. Mi sad, Puno hvala. reci mi sad nešto, ali iskreno. Iskreno, Zaljubljen, oženjen, oženjen, dvoje djece. Maša. Vidi se to u pjesmu. Jel? Letiš, brate, ko Batman, ne super. Bio sam 2 Red Bulla prije ovoga. Dobro. Ne znam što živi kaže, meni je bilo dobro. Pjesma je teška, zahtjevna, ali eto možete uvijek bolje, Resko, biti zvrči. A dobro, izgleda ovu Feridu ni kamion ne može ništa, a kamoli živi. Ima vremena sam u kamionu vježba od odavde do San Francisco pa nazad, pa za St. Louis tamo vamo, to se očigledno vidi da je postigao to što je želio i od mene ima punu 10. Onda znate šta je, dakle 10, 9, 10 i 10. Hvala još jednom. 3 desetke i 1 devetka. Dobro je to bilo. Onda ove kabine u kamionu su akustične, lako pjevati u njima. I to je jako bitno. Idemo dalje.